Nelitum matha ke lapulo. Neneng han son that, do kanghoi son that, sel han that, binghoi nangpo. Oh. Lam he. Nangli sopi apran damjui apot Longki Timung ta apran dam nangpo lapulo he. Dam nangli nangpo. Ning kehang nanglitum kamatha abang ke. Kanghoi son that, sel han that, binghoi nangpo. Ke lalo je nelitum aso angjir kosonsi aduk kedo ma, kithi thekthe aduk kedo ma nanglitum anta sop social media along theklonglo mati. Lasi lason thot neli aso angjir aduk kedo ason thotsi hala Longki Timung aphan ta hasti pinangpo, chete kok that pivek nangpo pusi nanglitum athengno pen nangpachinidunlo. Longlonglo, lasi nangli ke Karlitang Rosmi Teronpi asarbura iklo de. Oh. Nangli ke mentu penlo nangli mek kave ke? Neli ke, neli mek kave ke, non neli mek kave pin abang ke 3 ma, 3 ma ne dolo. Oh. Aphrang pen ke nangli mek chechar ke di la Rosmi, la Karlitang Rosmi Teronpi atum ladak nangli hem along hala Longki Timung tame vangbom pu nangli theklong pamelo bo? Theklong pamelo. Halaso ke nangli mek dolang? Dolang. Oh. Nangliphan kopi kosonlo nangkachingki ke? Nangkachingki ke la vangbom vangbomlo he. Vangbom vangbomlo, anke ne ta osa pahangbomlo he. Lalo si. Oh. Osa nanglitum ta do pame thak pame. Si. Inut along ke durino, durapet, thakrapet nangji pusi thandunlo. Si. La durapet noi, thakrapet noi. Nangtum ta, nangli kai aphan, kereng nangji aphan, nangli hem do nangji, nangri do nangji pu alam ta thanlo. Si. Longki Timung abang ladak vangbomlo, lasi nanglitum abang pupedet ma, dak nangli kesar atum aphan nangtoinon ba lamthe isi bak nangbidun? Oh, lahai abang mati pupe. Oh. Kame alaha lapu pen ta vangve. Vangve. Oh, oh. Nangli sopi aphan Timung hem chepon-ikbomlo ma? Ponpe. Ponpe pin lang. Oh. Dak di pusi dodin bom ajat le he. Oh, oh. Tame thangnat alamthe avepin pensi pu dorap bom lapu la. Non abang ke nangli sopi ke lapu lapen si acham dam-ikjuilo, lasi nangli abang ke non kopilo kamatha ke hala Timung sangho aphan aphuthak? Kamatha ke lapulo, la neli sopi ke asonthotsi akam klem nangpo. La neli sopi kithi asonthot. Oh. Si ne vi nangpo, ma apran tame dam nangpo. Oh. Lam he. Nangli sopi apran damjui apot Longki Timung ta apran dam nangpo lapu he. Dam nangpo. Nangli ning kehang, nanglitum kamatha abang ke. Tangte laso aphuthak nangli kosonlo apran dam nangpo ke, nanglitum ahin pen pine case pine kipi dolo ma? Ave. Case pipelang. Pipelang. To, alangli ke amek ave apotsi nangli ke non nangli sopi kachevoi ahut anta nangli arje ta chethekdun long. Chethekdun long jalo. Kodaklo la kachevoi abang ke, ladak hem along mati kali ke di? Kali. Oh, konatlo kachevoi ke? Kachevoi ke Diphu. Diphu. Ke ladak ahem, dak nangli hem mat ke abang arpum ke nangleledetlo bo? Nangleledetlo. Oh, malomso aphan ta vanve ma? Vanve. Ha hem si pachepondetlo. Oh, nangliphan Facebook along nangthekdun longlonglo. Si nangli kodaklo ante kachetongdun ke? Neli ke kachetongdun. Neli ke damdedetlo ke, dam chetong, ante nangli ke damdedetlo ke. Kachethang arpum along ta chetongdun longledetlo. Chetong longledetlo. Te haladak non me-an kipi adim ta nangli dunde ma? Dundedetlo. Dun thekthedetlo ke. Neli mek avedet masi. Oh, ponpedetlo di. Nangliphan nangpon abang avedetlo. Nangpon abang avedetlo. Oh, ladak pu abang ke, nangli abang ke kosonlo? Aneng lo ni. Aneng lo di. Oh, oh. Kosonlo nangli latum aphuthak alam kachinidun ke? Latum ta vangbomlo mati, anke thangthe bon, o ya le he. Neli ke angko ningje ta ningjedun olo. Pon ingoi nangli pi kamlo pu anke anangli abang nangthak le he. O thalang paisa avelang chirilang amat ni neli abang pudunlo, bang ta kache-en chedo atum ta paisa doteng ai nangnelo mo nangtum ta, nanglitum ta hadak pon ra klembom pu churibom mo anta neli thandunlo. Kekroi si kekroi-iklo. Te ladak ke ningkan ko-an bak dolo latum nangkedo do ke? Achiklo chiklo ta nangdolong. Oh, achiklo chiklo ta nangdolong ko lapen hem la inhem akam pu seta hedi klem kangbom pu alam ke mesen mati ding ke monit aning aphara eri thekthedet mati. Mala si chinidundetlo la-an abang ke. Non nangli aning, aningpi lo di. Aning. Aningpi hisap pen nangli kamatha kosonlo alang la Longki Timung aphan ke ladak hem pavangsi nangtum aphan nangpalang nangji pu tong matha ma ma kosonlo kamatha ke? Nelitum matha lapulo. Nening han ason thar dukang hoi ason thar selan thar dingko nangpo. Lalo lasi, non abang ke, nangli vaitha lomso. Laso aputhak, asapso, thanji ma kosonlo, hala pu alangli abang ke than un-edetlo lasi. Nangli kachinidun ladak nanglitum rong isi lo bo? Rong isi ke kali netum abang ke ha Phuloni si, Phuloni Miju Teron arong si kedo. Hem ladak ke la ne pisar atum hem lo he. Oh. Non thekdun longlonglo ma pinso aphan? Apinso aphan abang ke thekdun longle pin lang sitame lapen si kachingki pu abang ke chinidun aphrang pen ta. Oh. Aphoto lahai sitame chinilo. Nangli aphrang pen kachinidun ateng ke apinso kosonlo, mesen ma ma tangte? Lapulo aphrang pen angko ke monit aphan ke pu. Amohor kelang pen ke chinine mati. Em la aning arlo ke bang pipi tong ematha lo ne, monit atum aning matha anuttin si kaprek mati. Ili kamathadun abang ke pu kelang ateng te mesen ni bon pu alam lo he, ladak ne pisar atum hem sitame vangbom dothak sitame mesen. Lason ajat lo amai ke thangta netum ta pudundedetlo. Anke la ne pisar atum sitame mesen ni bon pu amat pudundedetlo la-an abang ke. Facebook along ketok theklonglong inut banghini atum he. La non Karlitang Rosmi Teronpi ke areng angse se lo pusi pupu. Lasi laso aputhak ko-an ahok lo? Laso aputhak ke la video along si amethang si chethan kang-etlo a video he. Oh. Hala amethang ta, amethang a-phone along pen ta che-upload lo, che-post lo, amat anke netum anta haladak si first si katheklonglo. Amat anke hala apinso abang he. Laso account along lutmedetlo, account chipidet ya lo, arloso abang la ne bong abang he. Amat hala abang delete pilaplo anke non aphi abang ke avedetlo amat. Oh, non laso a video abang ke Facebook along avedetlo? Avedetlo, hala delete laplo. Oh, ante laso video ke nanglitum along konane kelongji dolang ma, dolang ma? Nanglitum arideng do ma? Oh, la phone along dolang. La ne bong phone along he. Oh, komat abong lo? La non kethilot Rosmi Teronpi a-phone along. Oh, la abang ke nanglitum along si do? Netum along si dolo, la abang ke vandetlo. Hatum han le pi pulote bang pipi po ne bang delete lappo mati. Oh, te ladak nanglitum ke laso phone nanglitum along si do pulo tangte kopi apotsi kachepathilotlo laso alam abang, thihek pen pine kachini do ma nangli thanji ma? Kachepathilot ke la pinso abang hedi. Arloso kaprek kaprek chingkipik ayatlo. Kaprek kaprek chingkipiklo, anke lason lo. Amen ta chini un-edetlo, amen abang ke chethanlo he la video along sitame itum ta la-an ining chibi-o-edetlo arloso amen abang ke. Amat anke laso apotsi la chepathilotlo la hala arloso kaprek kaprek chingkilo, kachingki apotlo anke he. Hala room arlo sitame kaprek arloso aphan cheponpo. Lasonlo. Amat anke latum lason chethek pupu chetong prumpram ta dolo ta ho. Oh. Lahai mane pinso abang kaprek kaprek kachingki laso apotsi, laso apotlo. Anke hala pu apinso apai apo sitame hedi kroikre ja. Oh. I apai sitame la ne bong abang te hedi phone che-call chingkikilo ta ho. Chingkikipo anke alomso ke nangjui rai lang, hem nanglangdun lang pu anta longle tho hala apai abang te hedi. Nangtum le kevanglo pulote ne ke hem ekai lorji lason lapu pupo ta ho kipupuji. Oh. Apai sitame kroikre pin ya anke a-ong asopi si kapache-en-i pu ayat ho. A-ong asopi do ne ave ne ke netum ta chinidundedetlo he. Heloving mati. Kalang, kalang. Laso alam lo. Chok. Lasi ladak nangli ke kosonlo, Rosmi pen chepho ke? Neli abang ke apunu adak vam asopo iklo. Oh. Nelitum, nelipo atum korte bang kethom do, non ke pholok Rosmi Teronpi abang ke neli pisar lo, anke neli abang ke adak vam asopo abang iklo. Atum korte bang kethom ako dak abang ke hala pisar abang ta, pisar arloso abang ta latum bihek pensi chevoi ikjui. Anke latum ta pajangri bihek ako pen. Anke latum ta hala pisar arloso amohor anta chethekdun long pame vangve. Laso pen pajangri anke non pu anta pa keduk kesung lok latum he. Netum ta chelang thekthe kavedet amonit aporiar isi mat he. Anke lata non abang ke hala pisar abang ta mek avedetlo. Amek avedet pen alang abang ta pu netum chingvai chingsai pen chiri bom chesan bom na. Anke la bong non apran kedam ikjui neli bong Rosmi abang ta Diphu Rong Riso Kramsar, Diphu si la therang thakdun bom jale he. Khoros ridun bomlo mek kelangdunji pu aphan anke ridunlo anke la hala koson ne la Longki Timung pu pe apinso pen chingkilo ha 2019 pen chingki bom vang bomlo anke apinso abang achongthui pu kapachong, chongthuilok kachobailok pensi chingki bom jatlo he. Anke pu neli bong abang ke aning isivet pharle pharlo thekthedet jatlo anke chingkidunvet pu aning chepaningdingdun bom jat bomlo. Lapu-an arni abang ke aning chepangtang pensi dodun bom jale he. Anke non koson pen ne labang ke an apran charmu idet jale yo netum ta dak ta vang bomlo he apinso pen ta la ne bong pen ta vang rum rumlo. Pari netum ta dak kevang abang ke monit aning nep thekthe bot mesenji bon pu jalo. Amatsi netum ta thang pu pudundedetlo ko pu ke pudunlo he ahut pen. Chepon ingnoi pulo. Anke o thalang hem tangte lang puji ha ison nangthak thupo. Pine o ne ong asopi si nangpachenji pusi pupu tha hala ap pine neli bong aphan pupu he. Lason pupo pachongthup chobai pen lok si pu apor padam iklo anke non abang ke koson ne pen ne netum ta aphan ta nangchethanthedetlo. Chethanthe pen chechinidunde chekhangdun thekthedetlo non abang ke netum aso angjir abang ke apran charmu ikdetlo. Kalanglo. Tangte non nanglitum kamatha abang ke kosonlo nanglitum kachingvai ke? Netum hem isi chingvai pen abang ke chingvai bomlo netum case people lasi organization do-an Karbi Anglong organization do-an atum sitame nangcherapdun tha pusi ne dak nanglitum pherangke athengno pen sitame choningrilo he. Lasi netum ke kethekthe aisi kelu aisi. Nanglitum anta nangchinilo he hem ta ave. Korte bang kethom ason ta ave kethekthe aisi lasi dak nanglitum pherangke hoi pensi nangpachinidunlo. All Karbi Anglong organization asong do-an atum sitame nangcherapdun tha pusi ne nanglitum athengno pen pachinilo. Lasi netum abang ke lalo je nelitum aso angjir kosonsi ado kedo ma, kithi thekthe ado kedo ma nanglitum anta social media along theklonglo mati. Lasi lasonthot neli aso angjir ado kedo asonthotsi hala Longki Timung aphan ta hasti pinangpo, chete kok that pivek nangpo pusi nanglitum athengno pen nangpachinidunlo.